Hola, el día de hoy les traigo un vídeo un poco distinto. Es un entrenamiento que tuvimos con mi escuadra Cerberus y quería aprovechar para presentarles los miembros de mi escuadra. El entrenamiento está conformado una parte física y otra parte de tiro práctico por medio de un circuito. Venga, va, venga. Ya, bien. A ver, venga. Años mis cojones. Medalla para levantar la botella. No sabía que una mierda podía ser tan grande, joder. Sudor y lágrimas. El árbol. Podéis tumbar, da igual si me debajo, pero por debajo del pino tenéis que disparar, ¿vale? Y si no te tumbas y disparas por debajo del pino, también va bien. El árbol ese. El de frente. Sí, la que justo delante. Vale, te levantas. Claro, hombre. Transición a secundaria. ¿Vale? Estáis en este objetivo. Aquí, ahí hay otro objetivo. Pam, pam. Con la pistola. Al chaleco. Al chaleco. Con Vale. pistola, ¿eh? Estos objetivos con pistola. Guardamos, hacemos otra transición. Clavamos rodilla. ¿Veis la chapa que hay ahí al lado de Miquelet? Sí. O le dais en el culo. No tengo mira, no voy a disparar por si acaso, ¿vale? ¿Quieres que dispare yo? O yo. Vale. Disparáis ahí, está. 2 tiros. Os inclináis un poco y veis el bidón. Eso está ahí, encima del ladrillo. A eso, 2 tiros. Le di fue a la maceta, tío. Como si fuerais a entrar a la casa y cuando estéis de camino, allí hay un objetivo. ¿Lo veis en un palo? Esta diana blanca. Sí. Pues mientras camináis, disparáis. Perfecto. Vamos. Molt bé. ¿Ya está? Passa rei. ¿Tú quieres uno con más distancia? Va a caer la bola luego. ¿Has visto el juego ese que tira una flecha hacia arriba? Seguramente macabra para putear. ¡Venga, coño, venga! Una hostia, ¿eh? Back. ¿Lo has grabado? Back. Yo lo tengo grabado aquí, ¿eh? Back. Venga, vamos a poner que hay que pasar estas piedras. Aquí empezamos. Vamos. Siguiente. Muy bien, esas bananas.
cálmate. Despacio, memorízalo, hazlo bien, trabaja los movimientos. No importa correr ahora. Por dentro tienes un objetivo. El de chapa. Vale, pasa. Sí, pues Por dentro y tú chapa. Por dentro. Pasillo. Vamos por un pasillo talibán, de mierda. Eso es chapa. Vale. Al otro lado. Árbol. No cambies, sigues entre la casa. Tienes allí un objetivo. He marcado. Yo. Vale, si no yo repito, que me aburro, venga. Sí, tío. Yo quiero grabar, tío. Ahora me ha puesto nervioso. Venga, va, tranquilo. ¿Cuál es? ¿Este aquí primero? Sí. Venga, vamos. Venga, no habéis estado mirando todo el rato. Venga, no pasa nada, empieza aquí. A ver, el ejercicio hay que hacerlo a paso Vale, ligero, ¿eh? vamos. Ahí, cúbrete. Al chaleco, ¿no? No, ahora que se lo memoricen porque... Vela. Bien, vamos, aquí. Este es al árbol, ¿no? Te tumbas. Sacadito. Bueno, ya. Vale. Levanta. Transición, no corra. Aquí, ¿dónde va? Ah, Entra ok. por el pasillo. Aquí tengo que... Los árboles. Ok. Ahí. Mierda, no salen bolas, ¿sí? Entra, no pasa nada, me da igual ahora la bola. Entra. Vale, Vale. Aquí, sigue. al chaleco, ¿no? Chaleco. Joder, qué tuerto. No, tío, es que... Menos mal que estirador, cambias a la primaria. Levántate, vale, te cubres, bien. Vale, no. Tú, sí, ahí, pero inclinado. Ok. Buscas enemigos. ¿Lo ves en el bidón? Le pegué a Miguel. Justo se metió en la diana, tío. Pero, ¿la has dado a esa del bidón? No, le di... Vale, te inclinas. La del al bidón. ¿Ves el ladrillo? También, Miguel. Venga, déjalo. ¿Ves el ladrillo ahí encima del bidón? Que hay una cosa blanca clavada. Ah, ok. Pues ahí, Ah, esto de aquí abajo, tío. ahí, ¿vale? Te levantas como si fueras a entrar a la casa Ok. y te sorprende un enemigo. No, caminando. Este tiro, Willy. Esto no es... ¿Eh? Graba. Ya no. A ver, graba. ¿Cómo para grabar? Ahí está grabando. Qué marico. Yo voy para arriba. Venga, sigue. Nada, ahí. Venga. Sigue, cúbrete con esta pared. Vamos, ahí. Vale, cambia primaria. Cúbrete. No te pongas tanto, estás muerto. Ahora, Miquel, pues soñado. Vale, Nara, estaba descubierto ahora, ¿eh? Sí. Entra. Venga, sigue. Toma. Vale. Sigue, cúbrete con la paca. Vale, vas a entrar a la casa, te sorprenden. Vale, bien. Pesa más, tío, tu réplica. Vaya. Sí, hostia, qué cabrón. He dicho, cuando he sacado la esta, he dicho, ¿what? No pesa nada. En plan, no tiene cargador. Pack. Si está en medio, le dispara, que se quite. Derecha. Despacio. Vale, entras, ahí, 2 tiros. Solo quiero 2 tiros por objetivo. Chaleco. Aquí. No, clava la rodilla. Ahí, venga, dispara. Vete despacio, no importa correr ahora. Entra ahí. Túmbate. ¿Ves las dianas blancas que hay en el pino? Vale. No corras. Ahora memoriza. Cambio a secundaria. Entra por el pasillo talibán. Vale, están muertos.
Observa lo que tienes delante. Sí, cuando entres y entras, estás en medio de un pasillo que un tío te está apuntando. Vamos, sigue. Por el pasillo. Bueno, vamos a hacer la última ronda. Cuando le metí el cargador disparaba. Ah, vale. Vamos a hacer la última ronda y ya subimos la dificultad. Y recuerda suscribirte a mi canal y darle me gusta.